air terjun. Mana air terjun? Itu sudah makan di kampung. Sadisnya? Sadisnya? Say hi dulu. Hai. Ya iya. Sudah melalui jalan. Jalan ekstrim. Enak aja tuh lagi tadi kan. Ya, akhirnya sampai guys ya di air terjun Lamele ya, sekitar 500 meter. Ini semua motor kita parkir di pinggir ya. Karena ini jalannya gini guys. Lumpur, tanah, masih tanah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ini di desa apa tadi guys ya? Lupa. Saya lupa guys. Tadi desa apa ini? Mas bro. Lagi mangkal di tengah jalan. Ya bro Arif ya. Si leader. Nah, lihat kondisi jalannya ya. Tuh, jadi guys. Jadi sekalian mampir ya. Woi. Nah, ini dia guys ya. Lihat. Wih. Pohon apa ya namanya? Lumayan guys. Nah ini spotnya. Aduh. Tajam. Assalamualaikum. Loyo dia sudah. Spot yang ekstrim. Sorry guys ya kalau videonya agak goyang. Soalnya kalian lihat sendiri jalanannya kayak gini, lumpur, becek. Jadi udah kedengaran guys. Ya Allah, spotnya. Aduh. Ini dia para pasukan pencari air terjun. Dil. Ya. Ada di mobil.